بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана Ӏумдатул Ахькам чуьра цхьа хьадис хьаоьцур ду вай. Тахана масхьах лаьцна дийца дуьйлалур ду вай, масхьул Ӏалал хуффайна, и маьхьсеш тӀехь масхь дар. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Иза вай цӀано ярах дакъа ду, иза вай цӀано юьйцуш ду вай, кху Ӏумдатул Ахькам чохь Бухари, Муслима барт хилла хьадисаш ду кхуьрш. И цӀано яр лаьцна дуьйцуш ду, и цӀано ярах ду и масхь дара когаш тӀе. И маьхьсеш тӀехь масхь дар, маьхьсеш тӀехь, наскиш тӀехь эр ду кхой. Иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю, тӀаккха дукха болу Ӏелимашна Ӏакъидат хьахочу хенахь, яра масхь дар а хьахдо. И масхь дар цара хӀунда хьахош ду? Вайна умматехь дуккха а нах бу и масхь отрицать деш. Масхь вообще отрицать деш. Ша шиъ вообще масхь деш да дац. Цара когаш дуьллуш да дац. Вообще цара когаш тӀехь прямой наскиш йоцуш, я маьхьсеш доцуш масхь до цара. Цара когаш дуьллуш да дац вообще. И тӀаккха цундела Ӏелимашнаха шайн Ӏакъидат чохь хьахайо и масхь дара оцу маьхьсеш тӀехь. ТӀаккха дуьххьара долу хьадис, 21-й хьадис ду яра окху, вообще жайни чуьра. Ӏан МугӀират ибн ШуӀбата радияллаху Ӏанху, МугӀиратигара хьадис ду яра: «كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم», ша цхьана дийнахь Делан элчанца, في سفر бац, сафарехь вара ша Делан элчанца. Иза Табукера уьш юхабогӀуш хиллехь, дӀабоьлхуш хиллехь, хилла бах Ӏелимашна Табук гӀазоте боьлхучарна. «فأهويت لأنزع خفيه», бац, и ламаз оьцучу хенахь цо шен юьхь, куьгаш, коьрта хи кхерзина ваьллачул тӀаьхьа де окхо бах. «فأهويت لأنزع خفيه», и ша дӀахьедира бац цунна ши ког тӀера маьхьсеш дӀаяккха. И ламаз оьцуш цунна атта хилийта а, цунна ши ког тӀера маьхьсеш дӀаяккха вахь таьӀира ша бах. «فقال: دعهما», элира бах Делан элчано, Ӏадита шиъ аьлла. Ӏадита ши маьхьсеш, элира бах Делан элчано, «فإني أدخلتهما طاهرتين», и ша цу ши кога, и маьхьси тӀеюхучу хенахь ши кога ламаз керахь долуша, цӀена бара шен бах Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فمسح عليهما», и цул тӀаьхьа Делан элчано ши ког билла а ца буьллуша, цу тӀехь масхь а дина шен ламаз ийцира бах МугӀирато. Иштта дуьххьара хьадис ду яра, Бухари, Муслим барт хилла хьадис а ду яра, цу тӀехь кхин къовсам бац, ахьлу сунна вал джамаӀа иджмаӀ ю, масхьа дан мегаш ду аьлла. Дан мегаш ду аьлла, иджмаӀ ю, единственный мазхӀаб ши дайха Малик, имам Малик ву и масхьа дац аьлларг. И масхь цуьнга шегара цхьа риваят ю, масхь дац аьлла, масхь даш дац аьлла, цо аьлла, амма цунна мазхӀабехь болуш болу Ӏелим наха массара къобал даш ду иза, цул тӀаьхьа иза Малики гӀалат хилла олу Ӏелимашна, валлаху аӀлам. И цул тӀаьхьа вай ма-аллара шиъ а къобал даш дац масхь дар. Шиъ, амма кхидӀа болу ахьлу сунна вал джамаӀа мел болу Ӏелимаш наха къобал даш ду и масхь дара, и масхь мегаш хилар, тӀаккха и масхьа тӀигӀло даш ду, бугӀло даш дац а шиъ. Масала, хьан маьхьси кога тӀехь хилча, и тӀигӀло куьг хьокхий, тӀигӀло куьг хьокхий чекхваьллачхьана ваьлла хьо. Ӏелигара деана Абу Дауд чохьа, радияллаху Ӏанху, вай динна логика царна далехьа, вай масхь дачу хенахьа, кога бугӀол дийр дара тӀигӀло ца даш аьлла Ӏело, радияллаху Ӏанху. Цундела цхьадолу хьекъал царна долуш долу хӀуманаш ца дохуш вай динехь боху ду иза. Хьайга де аьлли де, хьайна амар дини, амар кхочуш де бах Ӏело, радияллаху Ӏанху, цундела масхьи царна пример ялийна цо. Масхьи царна по логике, если боьхах хуьлуш йолу меттиг бугӀахь ма юй, ког бугӀахь, тӀигӀло яц. Иза вай логика царна мел долу хӀума вай дин чохь далехьа, вай масхь дачу хенахь бугӀол дийр дара шуна тӀигӀло ца даш аьлла цо, билгал дехкан цо, иза тӀигӀло даш дуй. Иштта яра а барт хилла хӀума ду вай ма-аллари, Ӏелимаш нехан цхьа хьадис ду, Джарир ибн Ӏабдиллахьгара хьадис ду, радияллаху Ӏанху, и цо масхь дуьйцуш далина. Масхь дуьйцуш далина, и цара олуш хиллакх, я чӀогӀа, я хьадис чӀогӀа дукха дезаш шайна, Джарири хьадис чӀогӀа дукха дезаш шайна, хӀунда аьлча Джарира, иза а тӀаьххьара, и ислам дин Делан элча дӀакхалхай дукха хан йоцуш, девятом году ислам дин тӀе эцна веано иза, и цундела, и цундега, как бы, последний хьадис ду иза, и цул тӀаьхьа кхин аят дуьрсина дац, и цул тӀаьхьа кхин хьадис деана дац масхьах лаьцна. И хӀунда дуьйцуш ду цара иза? И Суратул Маида дуй, Суратул Маида чохьа Дала и ламаз эцар дуьйцучу хенахьа, оцу шиъ хӀу аьлла. И Дала: «وامسحوا برؤوسكم», аьлла Дала ди, шайн коьрта тӀе куьг хьакха аьлла, ламаз оьцучу хенахь. И «وأرجلكم» аьлла цара, и «и» тоьхна дешна и дош дуй, «وأرجلكم» аьлла цара. «أرجلكم» аьлча, уже цу тӀехьа масхь де боху ду иза. И шиъ, и аят иштта а дешна, и шиъ, и аят иштта а дешна, цунаха цара когаш билла безаш а бац аьлла. Амма ахьлу сунна вал джамаӀа, и дукха болу Ӏелимаш наха дешнарг «وأرجلكم» аьлла дешна и аят. Фатхьа а тоьхна тӀехьа. И фатхьа тоьхча, и ай ког билла безаш хуьлу. Оцу цхьана фатхьо я касро маьӀна хуьйцу оцу аяти полностью. И ахь фатхьа тухахь, оцу тӀе фатхьа тухахь, и ког билла безаш хуьлу хьан, ахь цу тӀе касра тухахь, цу тӀе масхьа дан дезаш хуьлу хьан, оцу кога тӀе. И цундела и Къуръанна нийса дезаш, е доьшучу хенахь, ахь цхьа хьарф нийса тухахь, цуьнан маьӀна хийцал кхерам бу. И тӀаккха, и цундела Ӏеламнаха олуш хилла Джарири хьадисса, оцу аятел тӀаьхьа дуьрсина ду бах. И цундела цхьанна агӀора и масхьа отрицать дан вай йиш яц бах Ӏеламнаха. И масхьа долуш ду, и ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю иза. ТӀаккха окху хьадискахьа вайна хуьлуш болу цхьацца болу пайданаш вай дийцича, и масхь, маьхьсий тӀеюхучу хенахь, и ког цӀена хила безар ду. И маьхьсий тӀеюхучу хенахь, тӀеюхучу заман чохьа, и ламаз керахь а долуш, хьайн ког биллина а болуша, тӀеюха езаш ю ахь и маьхьсий. А ламаз керахь доцуша а тӀеюхахь, цунаха уже масхь дан йиш яц хьан цу тӀе. ШолгӀа дерг, и ша масхь дан йиш хилар билгало ю окху хьадискахь. Ша масхь дан йиш хилар вай дин чуьра иза, вай дин чуьра иза хилар. Цул тӀаьхьа, кхоалгӀа болу пайда, и Ӏеламнахана а, амиршна а хидмат яр. Хидмат яр бохург ду, цхьа услугаш яр бохург ду, царна гӀо дар, царна хьалха хьовзар, иза а Делан Элчанна накъосташа лелош хилла, и цундела Ӏеламнаха кху хьадискахь билгало ю иза, и МугӀиратигара хьадис деана, ша цуьнан коьгара и ши ниска дӀаяккха гӀоьртира аьлла. И цундела иза мегаш хилар, иза мегаш хилар, иза дан йиш хилар, масалан, ши Ӏеламнахана лерам беш, или амиршна лерам беш, иштта и хӀума дан йиш хилар, царна гӀо дан йиш хилар эр ду-кх вай. ТӀаккха иштта и масхьа вай динах дин ду, вай дакъах дакъа ду, и цундела и масхьа, и шиъ боцург массара къобалдина ду, вай ма-аллара иза вай хьаэца а деза, вай цуьнца ийман дилла а деза. والحمد لله رب العالمين.